El coche se detuvo con un chirrido suave, las ruedas hundidas en un terreno arenoso y húmedo, un campo muerto donde la vida parecía haberse rendido hace mucho. Bajé del asiento trasero, mis botas crujiendo contra la arena húmeda, la lluvia cayendo aún más ligera pero implacable, empapándome la chaqueta y pegándome el pelo a la frente. El aire olía a tierra mojada y algo más, algo rancio, como si la muerte misma se hubiera asentado aquí. A lo lejos, entre la niebla y la lluvia, vi cruces de madera torcidas, tumbas improvisadas clavadas en el suelo, algunas rotas, otras apenas de pie, como si nadie se hubiera molestado en cuidarlas. Frente a mí, a unos metros, estaba un tipo sentado en una roca, con una botella de cerveza en la mano, la ropa de Devil Hunter arrugada y manchada, como si llevara días sin cambiarse. La lluvia le resbalaba por la cara, pero no parecía importarle, su expresión era dura, cansada, con una barba descuidada y ojos que parecían haber visto demasiado. Me quedé parado, el agua goteando de mi barbilla, mis manos metidas en los bolsillos, apretadas en puños para mantener a raya el torbellino en mi cabeza. No quería estar aquí. No quería nada de esto. Pero la imagen de Coveney, pálida en la cama del hospital, me empujaba a seguir adelante. Caminé hacia él, mis pasos pesados, la arena pegándose a mis botas. Me detuve frente al tipo, a unos pasos de distancia, y hubo un silencio largo, roto solo por el sonido de la lluvia y el ocasional trago que él daba a su cerveza. Sus ojos me recorrieron, fríos, evaluándome como si fuera un pedazo de carne. Finalmente, habló, su voz grave, áspera, como si las palabras le costaran esfuerzo. ¿Tú eres el que me pidieron entrenar? No respondí de inmediato. Solo suspiré, un sonido cansado que salió de mí como si estuviera soltando el último pedazo de energía que me quedaba. Asentí, mi cabeza baja, sin ganas de mirarlo a los ojos. No quería estar aquí, no quería pelear, no quería ser la marioneta de Máquina otra vez. Pero no había opción. Sí, soy yo. Murmuré, mi voz plana, sin vida. El tipo dio otro trago a su cerveza, el vidrio brillando bajo la luz gris de la lluvia. Se limpió la boca con el dorso de la mano y se puso de pie, alto, con una postura que decía que no le importaba el mundo ni nada en él. Kishibe. Dijo, su tono seco, sin emoción. Soy el que va a hacerte menos inútil, supongo. Me miró de nuevo, sus ojos entrecerrados, como si estuviera buscando algo en mí, algo que valiera la pena salvar. No sé si lo encontró. La lluvia seguía cayendo, un manto frío y constante que golpeaba el campo arenoso, convirtiendo la tierra en un lodazal resbaladizo que se pegaba a mis botas. Kishibe estaba frente a mí, la botella de cerveza ahora abandonada en la roca, su figura alta y desgarbada recortada contra el cielo gris. Sus ojos, duros y fríos como el acero, me estudiaban sin piedad, como si ya hubiera decidido que no valía la pena el esfuerzo. El aire olía a tierra mojada y a algo más, algo amargo, como el eco de todas las tumbas que nos rodeaban. Mi pecho estaba apretado, no solo por el frío, sino por el peso de todo. Venga, perro. Vete con todo. Dijo, su voz grave y áspera, cortando el aire como un cuchillo. No había burla en su tono, pero tampoco calidez, solo una orden fría que no admitía excusas. Sus manos estaban sueltas a los costados, pero su postura era tensa, lista, como un depredador esperando a que su presa cometiera un error. Dudé. Confundido y en ese segundo fue suficiente. Kishibe se movió, rápido como un relámpago, y antes de que pudiera reaccionar, su puño se hundió en mi plexo solar. El aire salió de mis pulmones en un jadeo ahogado, el dolor explotando en mi pecho como si me hubiera partido por la mitad. Mis rodillas se doblaron, el mundo girando mientras intentaba respirar, pero antes de que pudiera recuperarme, otro golpe vino, esta vez al mentón. Mi cabeza se echó hacia atrás, el impacto resonando en mi cráneo, caí al suelo, la arena húmeda pegándose a mi cara, la lluvia golpeándome sin piedad. Dudaste. Dijo, su voz fría, sin un rastro de compasión, mientras se alzaba sobre mí. Esa duda habría sido tu muerte contra cualquier demonio decente. Levántate. No se movió para ayudarme, solo dio un paso atrás, sus botas hundiéndose en el lodo, esperando. Tosí, el sabor de la sangre mezclándose con el agua de lluvia en mi boca. El dolor en mi pecho y mi mandíbula era un recordatorio de lo débil que era, de lo lejos que estaba de ser suficiente para salvar a Coveney. Apreté los dientes, la rabia y la desesperación quemándome por dentro, y me puse de pie, tambaleándome, mis puños apretados. No me transformé. No quería depender de Pochita, no esta vez.
Quería demostrar que podía hacerlo, que podía ser más que una herramienta. Maldita sea. Grité, mi voz rota por el cansancio, y me lancé hacia él con todo lo que tenía. Corrí hacia Kishibe, el lodo resbalando bajo mis pies, y lancé un puñetazo directo a su cara, poniendo cada gramo de fuerza en el golpe. Pero él apenas movió, desviando mi puño con un movimiento rápido de su antebrazo, como si no fuera nada. Intenté seguir con un gancho al estómago, pero su rodilla se alzó, golpeándome en el muslo con una fuerza que me hizo tambalear. El dolor fue inmediato, un ardor que recorrió mi pierna, pero no me detuve. Rugí, lanzando una ráfaga de puñetazos, uno tras otro, mis brazos moviéndose como si mi vida dependiera de ello. Cada golpe era un grito, un intento de sacar todo lo que llevaba dentro: el odio a Makima, el miedo por Kobeni, el dolor por Power y Aki. Pero Kishibe era un muro. Esquivaba cada puñetazo con una facilidad insultante, sus movimientos precisos, casi perezosos, como si estuviera aburrido. Intenté un golpe lateral, poniendo todo mi peso en el golpe, pero él giró la cabeza en el último segundo, mi puño rozando apenas su mejilla. Antes de que pudiera reaccionar, su mano se cerró en mi muñeca, torciéndola con una fuerza que me hizo gruñir de dolor. Me jaló hacia adelante, usando mi propio impulso contra mí, y su codo se estrelló contra mi pecho, enviándome al suelo otra vez. La arena húmeda me recibió, el impacto sacándome el poco aire que había recuperado. La lluvia seguía cayendo, mezclándose con el sudor y la sangre en mi cara, mientras jadeaba, tratando de levantarme. Patético. Dijo, su voz cortante, sin un ápice de lástima: ¿esto es todo lo que tienes? ¿Así piensas sobrevivir? Dio un paso hacia mí, su sombra cayendo sobre mi cuerpo tirado en el lodo. Levántate, Chainsaw Boy. No he terminado contigo. Me arrastré, mis manos hundiéndose en la arena, el dolor pulsando en cada parte de mi cuerpo. Mis pulmones ardían, mi visión estaba borrosa, pero la imagen de Kobeni seguía allí, en el fondo de mi mente, su sonrisa torpe, su voz temblorosa. Apreté los dientes, ignorando el sabor de la sangre, y me puse de pie, tambaleándome, mis puños levantados aunque apenas podía mantenerlos en alto. No iba a rendirme. No podía. Pero mientras miraba a Kishibe, su figura imperturbable bajo la lluvia, supe que esto era solo el comienzo, y que no importaba cuánto lo intentara, él me iba a destrozar. La lluvia seguía cayendo, un velo gris que empapaba el campo arenoso, convirtiendo la tierra en un lodazal pegajoso que se aferraba a mis botas como si quisiera arrastrarme al suelo. El aire era frío, pesado, cargado con el olor a tierra mojada y el eco amargo de las cruces de madera que punteaban el terreno, torcidas y olvidadas. Mi cuerpo estaba destrozado, cada músculo gritando de dolor, el pecho palpitando donde el codo de Kishibe había golpeado, el mentón ardiendo donde su puño me había mandado al suelo. La sangre se mezclaba con la lluvia en mi boca, un sabor metálico que no podía escupir, y mis pulmones luchaban por cada bocanada de aire. Pero mi mente empezaba a apagarse. No quería pensar. No quería sentir el peso de Kobeni en el hospital, las lápidas de Power y Aki, la sonrisa de Makima que aún me perseguía. Solo quería que todo se detuviera, que el torbellino en mi cabeza se callara. Me puse de pie, tambaleándome, mis puños apenas levantados, mi visión borrosa bajo la lluvia. Kishibe estaba frente a mí, imperturbable, su ropa de Devil Hunter empapada, pero sin una gota de cansancio en su postura. Sus ojos, fríos como el acero, me estudiaban con una mezcla de desdén y algo más, algo que no podía leer. «¿Eso es todo, Chainsaw Boy?», dijo, su voz áspera cortando el aire como un látigo. «Tus golpes son predecibles, lentos, desesperados. Atacas como si quisieras morir». Dio un paso hacia mí, sus botas hundiéndose en el lodo, y señaló mi pecho con un dedo. «Dejas el torso abierto cada vez que lanzas un puñetazo. Un demonio te habría arrancado el corazón antes de que terminaras de moverte». No respondí. No podía. Mi mente estaba vacía, un zumbido sordo que ahogaba sus palabras. Solo quería seguir moviéndome, porque parar significaba pensar, y pensar significaba recordar. Recordar a Kobeni, pálida y conectada a máquinas, a Power destrozada, a Aki salvando a Kobeni. Apreté los dientes, ignorando el dolor que recorría mi cuerpo, y me lancé hacia él otra vez, sin plan, sin estrategia, solo pura rabia y desesperación. Corrí hacia Kishibe, el lodo resbalando bajo mis pies, mis botas hundiéndose con cada paso, haciendo que cada movimiento fuera una lucha.
Lancé un puñetazo directo a su cara, mis nudillos apretados hasta que dolían, el aire silbando con la fuerza del golpe. Pero Kishibe apenas inclinó la cabeza, esquivándolo con un movimiento tan fluido que parecía no costarle nada. Su mano izquierda se alzó, bloqueando mi brazo con un golpe seco contra mi antebrazo, el impacto enviando un rayo de dolor hasta mi hombro. Lento. Gruñó, su voz baja pero cortante. Un demonio no espera a que termines de balancearte. No me detuve. Giré sobre mi talón derecho, intentando un gancho al estómago, mis músculos tensos, el lodo salpicando a mi alrededor. Pero antes de que mi puño pudiera conectar, Kishibe dio un paso lateral, su cuerpo moviéndose como si supiera cada uno de mis movimientos antes que yo. Su rodilla se alzó, golpeándome en el muslo interno con una precisión brutal, el dolor explotando como un relámpago que me hizo tambalear. Mis piernas temblaron, amenazando con ceder, pero apreté los dientes y lancé una ráfaga de puñetazos, uno tras otro, cada uno más desesperado que el anterior. De rechazo, gancho, uppercut, mis brazos ardían, mis pulmones gritaban por aire, la lluvia cegándome mientras el sudor y la sangre se mezclaban en mi cara. Cada golpe era un intento de apagar mi mente, de ahogar el dolor en mi pecho, pero ninguno conectaba. Kishibe esquivaba con una facilidad insultante, sus movimientos precisos, casi perezosos. Un puñetazo mío pasó a centímetros de su hombro, y él simplemente giró el torso, dejando que el aire silbara a su lado. ¿Esto es por esa chica en el hospital?, dijo, su voz fría mientras esquivaba otro de mis golpes. Si peleas así por ella, ya estuviera muerta. Sus palabras fueron como un cuchillo, cortando el poco control que me quedaba. Rugí, lanzando un uppercut con todo mi peso, mis piernas temblando por el esfuerzo, mi puño cortando el aire con un silbido furioso. Pero Kishibe lo vio venir. Agarró mi muñeca en el aire, sus dedos como una prensa de acero, y torció mi brazo con una fuerza que me hizo gruñir de dolor. Antes de que pudiera reaccionar, su pie barrió mis piernas, enviándome al suelo con un impacto que resonó en mi espalda. El lodo me recibió, frío y pegajoso, salpicándome la cara mientras la lluvia seguía cayendo, golpeándome sin piedad. Mi pecho subía y bajaba, cada respiración un jadeo áspero, el dolor pulsando en mi muñeca, mi muslo, mi mandíbula. Intenté levantarme, mis manos hundiéndose en la arena húmeda, pero mi cuerpo no respondía como quería. Tu postura es una mierda, dijo, dando un paso atrás, su sombra cayendo sobre mí como una sentencia. Dejas los flancos abiertos, tus golpes son puro impulso sin control. Un demonio te habría destripado 10 veces ya. Su voz estaba vacía y hueca, teniendo efecto con cada palabra, golpeándome más fuerte que sus puños. Levántate. No he terminado. Me arrastré, mis dedos clavándose en el lodo, el dolor recorriendo cada parte de mi cuerpo. Mi visión estaba borrosa, la lluvia y el sudor cegándome, pero mi mente seguía vacía, un lienzo en blanco donde los recuerdos de Koben y Power y Aki intentaban colarse pero no podían. No los dejaba. No podía permitírmelo. Me puse de pie, tambaleándome, mis puños levantados aunque apenas podía mantenerlos en alto. Mis piernas temblaban, mis brazos pesaban como plomo, pero miré a Kishibe, su figura imperturbable bajo la lluvia, y supe que esto no iba a terminar hasta que él lo decidiera. O hasta que yo no pudiera levantarme más. El cielo estaba casi negro, las nubes bajas y furiosas descargando agua helada que se colaba por mi chaqueta, empapándome hasta los huesos. El aire era espeso, cargado con el olor a tierra empapada y un frío que cortaba como cuchillos. Mi cuerpo estaba destrozado, el pecho palpitaba donde Kishibe había hundido su codo, el mentón ardía como si me hubiera golpeado con un martillo, y cada músculo gritaba en protesta. La sangre se mezclaba con la lluvia en mi boca, un sabor metálico que se negaba a desaparecer, y mis pulmones luchaban por cada jadeo, el aire entrando en ráfagas cortas y dolorosas. Mi mente estaba vacía, un zumbido sordo que bloqueaba todo excepto el dolor y el sonido de la lluvia. No quería pensar. Solo quería seguir moviéndome, seguir peleando, aunque sabía que no tenía ninguna posibilidad. Kishibe estaba frente a mí, su figura alta y desgarbada apenas visible a través del aguacero, su ropa de Devil Hunter pegada al cuerpo pero sin un rastro de cansancio. Sus ojos, fríos y duros, me atravesaban como si ya hubiera decidido que no valía la pena. ¿Ya estás acabado, Chainsaw Boy? Su mirada estaba vacía provocando que mi cuerpo se tensara. Tus movimientos son un desastre. Atacas sin pensar, dejas huecos por todos lados.
Dio un paso hacia mí, sus botas chapoteando en el lodo, y señaló mi torso con un dedo. No respondí. No había nada que decir. Mi cuerpo actuaba por instinto, impulsado por una rabia ciega y un cansancio que me hacía sentir como si estuviera arrastrando cadenas. Me lancé hacia él, el lodo salpicando bajo mis pies, cada paso una lucha contra el terreno que intentaba tragarme. Lancé un puñetazo directo a su cara, mis nudillos blancos de tanto apretar, el agua corriendo por mi brazo y haciendo que el golpe se sintiera más pesado. El aire silbó, pero Kishibe inclinó la cabeza con una precisión quirúrgica, esquivando el puñetazo como si no fuera más que un mosquito. Su mano derecha se alzó, bloqueando mi antebrazo con un golpe seco que envió un rayo de dolor hasta mi hombro, mis huesos crujiendo bajo la presión. Predecible. Gruñó, su voz casi perdida en el rugido de la lluvia. No me detuve. Giré sobre mi talón izquierdo, el lodo resbalando bajo mi bota, y lancé un gancho al estómago, mis músculos tensos, el agua salpicando a mi alrededor como si la propia lluvia quisiera detenerme. Pero Kishibe dio un paso lateral, su cuerpo moviéndose con una fluidez que parecía burlarse de mi esfuerzo. Su puño salió de la nada, conectando con mi costilla izquierda en un impacto seco que me arrancó un gruñido. El dolor fue como un incendio, extendiéndose por mi torso, y mis piernas temblaron, amenazando con ceder. El dolor ardiente de mi cuerpo más el agua mezclándose con el sudor y la sangre que goteaba de mi labio roto. Intenté contraatacar, lanzando una ráfaga de puñetazos, uno tras otro, mis brazos moviéndose como pistones a pesar del ardor en mis músculos. Derechazo, gancho, otro derechazo, cada golpe era más lento, más pesado, el lodo y la lluvia conspirando para arrastrarme al suelo. Kishibe no se esforzaba. Esquivaba cada puñetazo con movimientos mínimos, su cuerpo girando apenas lo necesario, como si supiera exactamente dónde estaría mi puño antes de que lo lanzara. Un derechazo mío pasó a centímetros de su pecho, y él simplemente retrocedió medio paso, el agua salpicando a su alrededor. ¿Eso es todo?, dijo, su tono cortante, casi aburrido. ¿Acaso solo eres un simple perro? Mientras hablaba, lanzó un golpe bajo, su puño conectando con mi estómago. El impacto me dobló, el aire saliendo de mí en un jadeo ahogado, mis rodillas hundiéndose en el lodo. Intenté mantenerme en pie, pero su pie barrió mi pierna derecha, enviándome al suelo con un golpe sordo que hizo salpicar el lodo a mi alrededor. Kishibe a través de la cortina de lluvia se me quedó mirando en silencio. Me arrastré, mis manos hundiéndose en el lodo, el frío calándome hasta los huesos. Mi cuerpo temblaba, no solo por el dolor sino por el peso del agua que me aplastaba. Intenté levantarme, mis botas resbalando, el terreno traicionero haciendo que cada movimiento fuera una lucha. Sigues sin cambiar tu postura. Su mirada se intensificó bajo de la lluvia, cada segundo me golpeaba un martillo. Dejas el pecho abierto, las piernas mal plantadas. Un demonio te habría destripado antes de que tocaras el suelo. Se acercó, su sombra cayendo sobre mí como una losa. Eres una basura que no sabe luchar. Me puse de pie, tambaleándome, el lodo pegándose a mis manos, mi ropa, mi cara. Mis puños se alzaron, aunque apenas podía mantenerlos en alto, mis brazos pesados como si estuvieran hechos de plomo. Lancé otro puñetazo, un derechazo desesperado, el agua corriendo por mi brazo y haciéndolo resbaladizo. Kishibe lo bloqueó sin esfuerzo, su antebrazo desviando el golpe, y antes de que pudiera reaccionar, su puño conectó con mi mandíbula en un impacto que hizo crujir mis dientes. Mi cabeza se fue para arriba y mi vista terminó mirando borroso levemente hacia el cielo y caí de nuevo, el lodo salpicando a mi alrededor. La lluvia seguía cayendo, un torrente que parecía querer ahogarme, y mi cuerpo gritaba que parara, pero no podía. No sabía cómo. Me arrastré otra vez, mis dedos clavándose en la tierra, mi respiración un jadeo roto. Kishibe seguía allí, inmóvil bajo el diluvio, su figura una silueta oscura que parecía invencible. Esto no es una pelea, pequeño. Dijo, su voz fría, algo irritada. Esto es una lección. Y no estás aprendiendo nada. Dio un paso hacia mí, el agua corriendo por su rostro, sus ojos fijos en los míos. Levántate. Otra vez. Me levanté, mis piernas temblando, mi visión borrosa, el dolor pulsando en cada parte de mi cuerpo. La lluvia seguía cayendo, más fuerte, más fría, como si el cielo mismo quisiera aplastarme. Pero seguí, porque no sabía cómo parar, porque parar significaba rendirse, y eso era algo que no podía hacer.
Mi cuerpo solo sentía dolor, el pecho ardía donde Kishibe había hundido su codo, la mandíbula palpitaba como si me hubiera golpeado con una barra de hierro, las costillas crujían con cada respiración, y mis piernas temblaban, apenas eran capaces de sostenerme. La sangre y el agua de lluvia se mezclaban en mi cara, corriendo por mis mejillas, goteando desde mi barbilla, un sabor metálico llenando mi boca. Intenté dar unos pasos pero mis piernas cedieron terminando caer en el suelo de nuevo, el lodo pegándose a mi ropa, a mis manos, succionando como si la tierra misma quisiera tragarme. Mi mente seguía vacía, un zumbido sordo que bloqueaba todo excepto el dolor físico y el rugido de la lluvia. Kishibe se alzaba sobre mí, su figura oscura recortada contra el cielo tormentoso, su ropa de Devil Hunter empapada pero sin un rastro de fatiga. Sus ojos fríos me miraban con desdén, como si ya hubiera perdido toda esperanza en mí. Dio un paso atrás, limpiándose las manos en su chaqueta como si quisiera quitarse el lodo, o tal vez el esfuerzo inútil de lidiar conmigo. Esto es una pérdida de tiempo. Se me quedó mirando totalmente aburrido. No tienes nada que ofrecer, pequeño. Se dio la vuelta, sus botas chapoteando en el lodo, y empezó a caminar hacia la roca donde había dejado su cerveza, como si ya hubiera terminado conmigo. Algo dentro de mí se rompió. El dolor, el cansancio, la rabia que había estado conteniendo explotaron como una presa rota. Me arrastré en el lodo, mis manos hundiéndose en la tierra húmeda, y grité, mi voz ronca, quebrada, apenas audible sobre el diluvio. Por favor. Sigue. Las palabras salieron como un rugido desesperado, mi garganta ardiendo mientras me ponía de pie, tambaleándome, el lodo salpicando a mi alrededor. Todo esto es una mierda. Lo perdí todo en un maldito día. Todo. Mis puños temblaban, no de fuerza, sino de pura impotencia. Kishibe se detuvo, se quedó dándome la espalda, la lluvia corriendo por su chaqueta. Por un momento, no dijo nada, solo el sonido del agua golpeando el suelo llenaba el silencio. Luego, giró la cabeza ligeramente, su perfil apenas visible bajo el aguacero. Esto es la vida de un Devil Hunter, pequeño. Su voz era baja, dura, sin un ápice de compasión. Pensaba que ya lo sabías. ¿Lo has visto, no? Una y otra vez. Compañeros cayendo, sangre en el suelo, nombres olvidados. Pero como nunca te tocó a ti, no lo entendías. Se dio la vuelta completamente, sus ojos clavándose en los míos, fríos como el acero. Este trabajo es el infierno encarnado en la tierra. Si no puedes con eso, estás acabado. El peso de sus palabras me golpeó más fuerte que sus puños, cada una cayendo como una losa sobre mi pecho. La lluvia seguía, un diluvio que parecía querer ahogarme, el agua helada corriendo por mi cara, mezclándose con la sangre y el sudor. Me quedé allí, temblando, mis puños apretados, el lodo pegándose a mis botas. Quería gritarle, quería decirle que se equivocaba, pero no podía. Porque tenía razón. Esto era el infierno, y yo estaba atrapado en él. Kishibe suspiró, un sonido cansado que apenas se oyó sobre la lluvia. Dio un paso hacia mí, su figura imponente incluso bajo el aguacero. Está bien. Dijo, su tono seco, sin emoción. Levántate. Una última vez. A ver si aprendiste algo. Se puso en posición, sus manos sueltas a los costados, pero sus ojos fijos en mí, esperando, evaluando. Me arrastré del lodo, mis manos resbalando en la tierra, el dolor pulsando en cada parte de mi cuerpo. La lluvia golpeaba con más fuerza, un rugido constante que llenaba mis oídos, el agua corriendo por mi cara como si quisiera borrar lo poco que quedaba de mí. Me puse de pie, tambaleándome, mis piernas apenas sosteniéndome, mis puños levantados aunque sentía que se me iban a caer los brazos. No sabía si había aprendido algo, no sabía si podía hacer algo diferente. Pero me lancé hacia él, el lodo salpicando bajo mis botas, la lluvia cegándome, dispuesto a dar todo lo que me quedaba, aunque fuera nada. Corrí hacia Kishibe, cada paso una lucha contra el terreno pantanoso, mis botas hundiéndose en el lodo, el agua salpicando a mi alrededor. Lancé un puñetazo directo a su pecho, mis nudillos apretados hasta que dolían, el aire silbando a pesar de la lluvia que hacía el golpe más pesado. Kishibe lo bloqueó con un movimiento rápido de su antebrazo, el impacto resonando en mi brazo como un martillazo. Todavía dejas el flanco abierto. Gruñó, y antes de que pudiera reaccionar, su puño se estrelló contra mi costilla derecha, un golpe seco que me arrancó un jadeo. El dolor fue un incendio, extendiéndose por mi torso, pero no me detuve.
Giré, intentando un gancho al estómago, mis músculos temblando por el esfuerzo, el lodo resbalando bajo mis pies. Kishibe dio un paso lateral, esquivando con esa facilidad insultante, y su rodilla conectó con mi muslo, un impacto que me hizo tambalear. La lluvia golpeaba mi cara manteniendo consciente, el agua helada mezclándose con la sangre que goteaba de mi labio. Lancé una ráfaga de puñetazos, uno tras otro, mis brazos moviéndose como si fueran lo único que me mantenía vivo. Derechazo, gancho, golpe lateral, cada golpe era más lento, más débil, el diluvio y el cansancio conspirando para derribarme. Kishibe esquivaba cada uno, sus movimientos precisos, casi aburridos, como si estuviera quitando moscas. Sin control. Sin fuerza. Dijo, su voz cortando el rugido de la lluvia, ¿esto es todo lo que tienes? Intenté un último derechazo, poniendo todo mi peso en el golpe, mis piernas temblando, el lodo succionando mis botas. Mi puño cortó el aire, pero Kishibe lo vio venir. Agarró mi muñeca y me rompió la misma con un poco de fuerza que me hizo gruñir, y me jaló hacia adelante, usando mi impulso contra mí. Su codo se estrelló contra mi pecho, un impacto que resonó en mis costillas, enviándome al suelo otra vez. El lodo me recibió, frío y pegajoso, salpicando a mi alrededor mientras la lluvia seguía cayendo, un diluvio que parecía querer ahogarme. Mi cuerpo temblaba, mis pulmones ardían, mi visión era un borrón de agua y dolor. La sangre y el agua se mezclaban en mi cara, goteando desde mi barbilla, el sabor metálico llenando mi boca. Pero mi mente seguía vacía, un zumbido sordo que bloqueaba todo excepto el rugido de la lluvia y las palabras de Kishibe resonando como un eco, flancos abiertos, postura débil, golpes sin control. Apreté los dientes, mis puños temblando, y me puse de pie, tambaleándome en el lodo. Esta era mi última oportunidad, y no iba a desperdiciarla. Muéstrame algo, pequeño. Dijo, su voz áspera cortando el rugido del diluvio, sus ojos fríos fijos en mí. O esto termina aquí, tragué el dolor, mis pulmones ardiendo, y me planté con más cuidado esta vez, recordando sus críticas. Mantuve los codos cerca del cuerpo, cubriendo mis costillas, las rodillas ligeramente flexionadas para no perder el equilibrio en el lodo. Mis ojos se quedan en Kishibe, estudiando su postura, sus manos sueltas pero listas. Me lancé hacia él, cada paso una lucha contra el terreno pantanoso, el lodo salpicando a mi alrededor. Esta vez, no fui directo a su cara. Recordé su comentario sobre mis golpes predecibles y fingí un derechazo alto, dejando caer mi hombro como si fuera a atacar su cabeza. Kishibe alzó un brazo para bloquear, pero en el último segundo, giré mi cuerpo, lanzando un gancho bajo al pecho con toda mi fuerza, mis nudillos apretados, el agua corriendo por mi brazo. El golpe conectó, un impacto sólido contra su torso, el sonido apagado por la lluvia pero resonando en mis huesos. Por un instante, sentí una chispa de triunfo. Había acertado. Pero Kishibe no se movió, no gruñó, no dio un paso atrás. Su figura seguía imperturbable bajo el diluvio, como si mi puñetazo no fuera más que una brisa. Sus ojos se entrecerraron, un destello de algo quizás interés cruzando su rostro. Antes de que pudiera procesarlo, se movió, rápido como un relámpago. El primer golpe vino al abdomen, un puñetazo seco que me dobló, el aire saliendo de mis pulmones en un jadeo ahogado. El dolor fue como un incendio, explotando en mi estómago, pero no tuve tiempo de reaccionar. El segundo golpe aterrizó en mi riñón derecho, un impacto que me hizo arquear la espalda, un grito atrapado en mi garganta. El tercero fue al plexo solar, un puñetazo que me dejó sin aliento, mis rodillas temblando mientras el mundo giraba. El cuarto conectó con mi mentón, un uppercut que hizo crujir mis dientes, mi cabeza echándose hacia atrás. El quinto fue otro golpe al abdomen, más fuerte, más profundo, como si quisiera partirme por la mitad. Y el sexto, una patada directa al pecho, me envió volando hacia atrás. Mis botas se despegaron del lodo, el aire silbando a mi alrededor, y caí con un impacto sordo, y terminé en lodo recibiéndome como un puño más. La lluvia seguía cayendo, golpeándome sin piedad, el agua helada mezclándose con la sangre que goteaba de mi boca. Me quedé allí, tirado en el lodo, mi cuerpo temblando, mis pulmones incapaces de encontrar aire. Mi visión era un borrón de lluvia y dolor, el mundo reduciéndose al rugido del diluvio y la silueta oscura de Kishibe alzándose sobre mí. No está mal. Dijo, su voz fría pero con un matiz nuevo, algo que sonaba vagamente como aprobación. Tuviste suficiente para despertar mi interés. Te entrenaré, pequeño.
Sus botas chapotearon en el lodo mientras se alejaba, el sonido desvaneciéndose en el rugido de la lluvia. Esas fueron las últimas palabras que escuché. Mi cabeza se nubló, el dolor y el cansancio finalmente ganando, y el mundo se desvaneció en un negro profundo, la lluvia aún golpeándome cara mientras perdía el conocimiento.